Azul fell-awen. Semḥet-iyi kan, bdiɣ-d le direct, truḥ la connexion. J'espère que tura ça va être bon. Wagi d asirem-nneɣ ameqqran. Alit-d. Dalim akk ciṭuḥ. Azul fell-awen, gma-tneɣ ak-iqqar ça coupe, acu tebɣam? C'est pas de ma faute, c'est le manque de connexion. Lɣaci akk deg yexxamen i llan, ttconnectin irkel. Alors, j'espère que ara xedmeɣ deux portables, sur mon compte perso, Remḍan Ḥamali. Akkagi hat ad iɛeddi le plus normalement du monde. Ad nruḥ kan s leɛqel, voilà. Yeqqar ad tesnin. Tanemmirt-ik a gma. Acu ad nexdem tura? Ha? Arwet, alit-d, alit-d, alit-d s waṭas. Ayen awen-d-iniɣ ass-agi, il est très, très important. Comme d'habitude, yeɛni, toujours la même conduite, hein, le même objectif. Taqbaylit avant tout. Mais vu le direct d'avant-hier, je vais faire quelques réponses par rapport à ça. Ahat balak yella wacu ɣelḍeɣ, alors tura ad teslem acu bɣiɣ ad d-iniɣ. À partir de 100, si 100 d asawen ad nebdu. Nekkni on demande pas plus. Nekkni akken i qqaren, ad temlal kan tasa d way turew, d ayagi neḥwaǧ. Adieu l'Algérie. Ad wen-d-bduɣ s yiwet n tezlit i xedmeɣ il y a longtemps. D ayen i nettɛici tura. Kra, c'est pas pour me jeter des fleurs, akk tizlatin i xedmeɣ il y a 30 ans, ttɛiciɣ tura, wehmeɣ. Nekkini wehmeɣ. Yeɛni, ce sont d'actualité di teswiɛt am tagi. Alors, di lxaṭer-nwen, ass-agi ad wen-d-ɣenniɣ deux, trois chansons lɛali. Ad wen-tt-qḍeɣ bien comme il faut. Yerra ccah ihwa-yaɣ. Acḥal n widak yeffren, smakken tizi n lḥaris. Ssatnan la d-ttbanen, kul wamek i icebbeḥ tikti-s. Acḥal n widak yeffren, smakken tizi n lḥaris. Ssatnan la d-ttbanen, kul wamek i icebbeḥ tikti-s. Uh, idammen la ttazzalen, lbaṭel yeɛjel tikli-s. Ad ɣ-regmen deg ijernanen, kul yiwen taqbaylit-is. Nessared idammen s wiyaḍ, nesfeḍ leḥzen s imeṭṭi. Nesɛa deg wulawen-nneɣ ccyaḍ, nḥemmu ula di cctawi. Nessared idammen s wiyaḍ, nesfeḍ leḥzen s imeṭṭi. Nesɛa deg wulawen-nneɣ ccyaḍ, nḥemmu ula di cctawi. Uh, nɣil nekkni ur nettwalqaḍ, ur yezmir ḥedd ad ɣ-yawi. Tefsim mi d-yewweḍ leɛyaḍ, teffrem deffir tsusmi. Mi yeggra-d ciṭ n leqder, kul wa ad ifhem iman-is. Kkset nnḥas d lmenker, rret-d i tegmat lḥeqq-is. Ma yegra-d ciṭ n leqder, kul wa ad ifhem iman-is. Kkset nnḥas d lmenker, rret-d i tegmat lḥeqq-is. Awal n zzyada ulayɣer, kul awal yesɛa lḥedd-is. Mulaf ad yerfu Ǧerǧer, ad inker ula d arraw-is. Awal n zzyada ulayɣer, kul awal yesɛa lḥedd-is. Mulaf ad yerfu Ǧerǧer, ad inker ula d arraw-is. Awal n zzyada ulayɣer, kul awal yesɛa lḥedd-is. Mulaf ad yerfu Ǧerǧer, ad inker ula d arraw-is. Tanemmirt-nwen, d taqdimt, taqdimt aṭas tagi. Voilà. Ilaq, akken qqaren, ilaq ad yili ciṭṭaḥ n leqder. Xaṭer d leqder i d kulci di ddunit. Anda ulac leqder, ulac d acu yellan nniḍen. Alors, aytmaten, bon, on est à 100, 115. Voilà, c'est bien. 115 i izemren ad sɛeddin le message pour des milliers de personnes. Nekkni neḥwaǧ la qualité, c'est pas la quantité. Ma tili la quantité deg-s la qualité, c'est magnifique. Tfehmem akka? Alors, ansa ad bduɣ? Ad bduɣ si live i xedmeɣ avant-hier. Live i xedmeɣ avant-hier, il a choqué quelques personnes. F wayen i d-hedreɣ, c'est ma responsabilité, ça c'est sûr et certain. Mais d acu kan, tella yiwet lḥaǧa, j'ai eu plusieurs messages, des gens respectueux. Mačči am di Facebook, mais widak, ils sont faits pour ça. Ttwaxedmen i rregmat di lɣaci. J'ai constaté, il y a pas que moi. S kra n win yettḥewwisen tafat i tmurt taqbaylit, ad d-ɣlin fell-as ad t-regmen. Tura, ass-agi ad d-ɣliɣ fell-asen, ad d-ɣliɣ fell-asen akken ilaq. Xaṭer seg wacḥal aya, à chaque fois xemmeɣ live, Liwa Amirouche, ttnaɣeɣ avec ma conscience. Touche les choses les plus importantes. Xaṭer les choses les plus importantes, atan ar ɣur-neɣ, atan deg uxxam, aytmaten. Uɣaleɣ qqareɣ-as ala, ur ilaq ara ad nebdu tiyita di tegmat. A ziɣ en réalité, d nekk i iɣelḍen, tagi mačči d tagmat. Tagmat i yebɣan ad tessenger tagmat, mačči d tagmat. Alors tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ur nuɣaleɣ akk ciṭuḥ ar deffir, ad t-id-bduɣ tura s les détails, win ur yeɛǧib ara lḥal, c'est le même prix. Voilà. Send iḍelli, live-agi aneggaru, ahat, je peux me permettre de dire, parce que ula qqaren-ak di ddunit, win ur nɣelleḍ ara, d win ur nxeddem ara acemma-k. Ahat balak ɣelḍeɣ vis-à-vis des personnes âgées, vis-à-vis de nos familles di tmurt. Msakit, la croyance-agi tusa-yasen-d kan akkagi, ttamnen, ils ont la foi. Bella xas akken ur ssinen ara tadyanit, mais ttamnen. Que j'ai choqué certaines personnes, amek i d-hedreɣ. Et c'est pas mon rôle réellement. Ça, c'est le rôle les savants, ou tiktabin yellan, d wigad i izemren ass-agi, ahat ay ldin allen i lɣaci sur ce plan. Nekkini, je suis un artiste, je suis un révolté, je suis quelqu'un qui défend sa Kabylie, ma langue maternelle, mon identité, mon existence surtout. Voilà. Alors, llan igad i yi-d-yennan, nekkni nḥemmel-ik, nettqadar-ik, et cetera, et cetera. J'aurais dû pas parler de ça parce que c'est pas ma branche. C'est vrai, nitni déjà, c'est pas de leur faute s'ils sont comme ça. C'est pas de leur faute. C'est le système i yebɣan annect-a. Et le système, il l'a pas fait lui-même. Le système, il l'a fait avec la complicité de certains Kabyles. Xaṭer xas akken, plusieurs fois, je voulais parler de ce genre de choses. Comment la Kabylie, Abdelaziz Bouteflika a placé ses pions di tmurt taqbaylit, d wigad-nni i yewwin agdud-agi-nneɣ, aɣref aqbayli, ad iɛac yir taswiɛt, yerra ad yessusem, yerra ur d-ihedder ara, Efk-as kan ciṭṭaḥ n wemɛic, ciṭṭaḥ n lqut-nni kan, teǧǧeḍ ad iruḥ ar lǧameɛ, ça s'arrête là. Ah, ils sont msakit des victimes. Alors, nekkini, ma conscience me permet pas ass-agi ad regmeɣ une victime. Xaṭer ayɣer j'ai utilisé des mots forts, il fallait pas. Nitni msakit u ččan tiɣrit sur tous les plans, acu ara sen-rnuɣ nekki? Nekkni, et certaines personnes, ils ont profité des occasions comme ça. Atan Amiruc ireggem, atan akka. Leɛmer ur reggmeɣ yiwen, ayetma. Ttargamen-iyi-d lɣaci, ur sen-ttarraɣ ara, parce que, à mon avis, stade-agi ɛeddaɣ-as s waṭas. Daymen ttaǧǧaɣ di lḥeqq-iw, daymen d awḥid, daymen leḥḥuɣ weḥd-i. C'est comme ça. Ur zmireɣ ara ad iliɣ nekkini ass-agi d aɛdaw n tegmat. J'ai pas le droit. Nitni msakit, les personnes âgées ar ɣur-neɣ, ad ttxelliṣen lexlaṣ d ameqqran, ula d asen-d-rnuɣ nekkini. Yerna d lḥeqq-iw ad ǧǧeɣ amkan i wigad yessnen lecɣal-agi, ama xir-iw. Ur ssineɣ ara kullec. Je peux pas me battre sur tous les fronts. Ilaq ciṭuḥ d nekk, ciṭuḥ d wayeḍ, et ainsi de suite. Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus fell-aneɣ s Leqbayel. L'essentiel, tura la d-ttenkaren igad yesɛan tamusni, igad yesɛan lkuraj, igad i izemren azekka ad kksen ṭṭlam ɣef tmurt taqbaylit. Zzerriɛa-agi n lbeqq i tt-yewwin ar wasif, ilaq tura ad asen-d-neffeɣ ṭayṭay. Alors, ils ont profité, akken wen-qqareɣ, ces personnes-là, ils ont profité de cette occasion. Oh, tayen était vulgaire, ireggem, ireggem ddin, ireggem annect-a, ireggem annect-a. Non, ur reggmeɣ ara ddin. Win yebɣan ad iẓẓal, ad t-iɛin Rebbi. Win yebɣan, nekkini d acu i d iyi-irḥan? D l'intolérance. Les droits. Di tmurt-iw, nekkini, j'ai aucun droit et je suis dans l'obligation de suivre. Ad aɣeɣ awal-ik bac akken ad ɛiceɣ d aqbayli di tmurt n Leqbayel. D ayagi, c'est pas de l'extrémisme, pas du tout. Yerna ma twaliḍ cette méthode, cette idéologie-nsen, dagi di Fransa, bɣan ad tt-imposin même aux Français. Llan dagi, nekkini, je me suis attaqué à l'islam politique. Dagi di Fransa, llan certains quartiers, je vous promets, aql-aɣ d Remḍan. Ar d ad d-ɛeddiḍ di Remḍan, lawan-agi, à midi, neɣ à 13 heures, neɣ à tceɛleḍ agarru, ar d teččeḍ lmus. Ar aqadum-ik ar d iruḥ s lmus. Surtout ma d tameṭṭut. Akk les sans-papiers-nni n Lezzayer, irgazen i d-iḥerqen akken. Muqlet kan la contradiction, iḍegger iman-is ɣer lebḥer, qrib i t-yečči lḥut di teflukt, bac ad d-yerwel si tmurt n lbaṭel, ad d-ilḥeq ar dagi, ad yettɛeggiḍ vive l'Algérie. Ur fhimeɣ acemma akka, aytmaten. Ces derniers temps, walaɣ akken ad ttaɛraḍeɣ ad fehmeɣ, ulac. Ma yella i d-tiniḍ vive l'Algérie, qqim di tmurt-ik. Ad tennaɣeḍ fell-as. Amek Lezzayer tḍegger-ik-id ad k-yečč lḥut? Temmenɛeḍ. Fransa, il t'a fait honneur, il t'a reçu. Ur k-tḍegger ara, ad terruḍ ad s-teqqareḍ lekfar. Ad terruḍ ad ten-tregmeḍ, yerna i d-teqqareḍ vive l'Algérie. Vive l'Algérie, casse-toi. Yya ad nili cwiya logique. Que le jour où je vais insulter la France, je vais la quitter. Ad tt-kitiɣ. Le jour ad d-iniɣ vive l'Algérie, nniɣ-t-id, xaṭer ad wezneɣ imeslayen yettɛassan les points-agi, nniɣ-t-id quand j'étais algérianiste. Asmi umneɣ nekk d Azzayri, wala qelbeɣ, ḥewseɣ, ḥewseɣ, ufiɣ-d iman-iw, Allah ɣaleb, mačči nekk d Azzayri. Mačči nekk i d-yennan nekk mačči d Azzayri. D Lezzayer i yi-ḍeggren. Alors, ass-agi, j'ai pas le droit de le dire. J'ai dépassé ce stade. Nɛedda ar l'étage nniḍen. Kunna nettnaɣ ɣef wayen nniḍen. Sɛiɣ taqbaylit-iw, d tinna s wacu d-luleɣ, d tinna i ttmeslayeɣ, s tinna i ttidireɣ, s tinna kan ara nnaɣeɣ. Ulac ayen nniḍen. Yerna ssarameɣ les choses vont être claires deg ussan-agi ad d-ileḥḥun, agguren-agi akk i d-ileḥḥun, cukkeɣ ad yuɣal wasif ar lḥedd-is, cukkeɣ il va y avoir une prise de conscience, croyez-moi. Amnet-iyi belli ad tili, ad ilint aṭas n temsal ay ibeddlen. Ah, c'est grâce au coronavirus. Bon, l'étape-agi, axaṭer akken qqaren ala win ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. Les personnes âgées, semḥet-iyi ma dépasser certaines limites di ccɣel-agi, ad ken-iɛin Rebbi, nekk ur ttiliɣ ara d l'obstacle. Kul yiwen ad yamen s wayen yebɣa, c'est son droit. Je suis un démocrate, j'impose rien à personne. Je suis démocrate, je suis laïque. Vive la liberté de pensée, vive la liberté d'expression. Kul yiwen ad iɛic di leqder-is, kul yiwen ad yamen s wacu yebɣa, c'est son droit le plus absolu. Ur s-qqareɣ ara nekkini ur ttamen ara. Après, ma teqqim tura deg wayen nniḍen, ma yella les débats, nesɛa imusnawen, ils vont débattre avec les autres, avec ces salafistes. Ma la kra zemren ad t-id-inin yeṣleḥ, ad t-id-inin, y a pas de problème. Voilà. D ayagi de ce côté-là. Ad uɣaleɣ ar wigad i yefkan taqbaylit. Aytmaten, on doit se dire la vérité. Le peuple kabyle meskin, tabaɛ kan. C'est ça le problème. Ttuɣaḍen kan wigad-nni msakit ay ttabaɛen ara, ur ttqelliben ara ad ẓren. Sen-d-iwwin lehlak. Ttqelliben ara t-walin. Ǧeɛlen dinna i tella tidet. D win yeskiddiben i yesɛun lḥeqq tout le temps, parce que yessen ad yeskiddeb. Igad i ileḥḥun ṣṣfa, ttuɣalen toujours de côté, aytmaten. Igad i ileḥḥun ṣṣfa, ils sont. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant, xaṭer il faut que je précise bien les choses. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant i yimeɣnasen d tmeɣnasin i yennuɣen alammi d les années fin 90. Wigad yennuɣen ɣef tmaziɣt seg wul. Ɛerḍen ad rren agdud azzayri ar laṣel-is d amaziɣ. En fin de compte, c'est pas le cas. Wigad i d-yusan après, aytmaten, on dit toujours le pouvoir, le pouvoir en place, le pouvoir en place, le pouvoir criminel, le pouvoir assassin. Nitni wigad-agi, uccanen-agi nesɛa di tmurt taqbaylit, yettaɛǧab-asen lḥal ma nehder akkagi. Nettarra kullec ɣef le pouvoir. Je regrette. Lehlak atan di l'intérieur. Yettaɛǧab-asen lḥal i les Kadias dans l'ombre. Nekni nhedder akken ma nella, sans exception, la kad rriɣ iman-iw dans le bain. Nhedder ɣef les Kadias connus. Nergem Uyeḥya, nergem Ɛli Ḥeddad. Ah, tebra tfamilt-iw axir-iyi widak. Widak umwaɛin-nni. Ddan le pouvoir, maɛlic. Banen-d. Banen-d, neẓra-ten, nessen-iten d acu-ten. Les vrais Kadias ad ttɛicin gar-awen. Les vrais Kadias d wigad-agi i ɣ-d-aɣ-yefkan axeṣṣar, i yerran agdud aqbayli ay ireggem, wa ireggem wa entre frères et sœurs. D wigad-agi i d aɣ-yefkan axeṣṣar. Seg wasmi d-iwweḍ mmi-s Lḥemmam Ɛebdelɛaziz Butefliqa, a ur yemmet alamma tt-yectaq, i d-xelqen akk wigad-agi les Kadias dans l'ombre. Seg taqbaylit. Bnan lvilat ɣef yiɛrar-nwen. Rran-ken a Leqbayel, xedmen akk des bonnes situations, hein, vous inquiétez pas. Xedmen des bonnes situations. Rran-ken ala i dderbuka, settun-awen taqbaylit. Settun-awen d acu i d amennuɣ n trugza n tidet. Ur wen-ǧǧin ara même pas le temps pour s'organiser à faire des rencontres politiques, culturelles. Walu. Walu. Ccḍeḥ, parce que ẓran, nniɣ-t-id déjà yakan ccɣel-agi, ẓran belli c'est ccna i d-ttasen akk iɣeblan azzayri. Adabu azzayri, il a pris cette initiative de prendre ces éléments, de leur donner, de leur créer des associations. Ad xedmen, ad ṭṭfen agdud aqbayli entre leurs mains, il va nulle part. Il va nulle part. Ad yecḍeḥ tameddit, ad iruḥ dans un autre concert, ad yecḍeḥ, et ainsi de suite. Ils ont créé tout un monde à eux. Xtaren les artistes-nsen, les artistes du pouvoir, les associations-nsen, kullec-nsen. Je vais détailler sur ça. Twalam depuis l'arrivée de Bouteflika, c'est 2005, taliḍt. Ẓran belli atmaten, l'État algérien finance les concerts d-iḍerrun pour le printemps berbère, le 20 avril. Aṭas ur tt-neẓri ara. Mais dans des bonnes conditions. Xeddmen les concerts, ttaken-asen les budgets et les associations pour payer les artistes de l'État. Maintenant, il n'y a plus rien à cacher. Les chanteurs de l'État, la création du pouvoir algérien, 50 melyun, awi-d achanteur tebɣiḍ, l'essentiel, il touche pas à la politique. Ha-t-ah wamek xeddmen di tmurt. Ṭṭfen le monopole. Après, ɛeddan à une vitesse supérieure. Ṭṭfen akk les associations, 99%. Dagi di Fransa, si je peux me permettre, llant snat neɣ tlata au grand maximum qui sont vraiment indépendantes. Akk c'est des associations étatiques et travaillent tous pour le consulat d'Algérie. Les ordres viennent de consulat d'Algérie. Akk les qui organisent des... Faites très attention parce que là, je peux vous parler des trucs très très importants parce que xas akken nekkni d-neqqar ara avant, neqqar-as d tagmat. Tura, tagmat ur nesɛi tagmat, amek ur tili akk d tagmat, akk. Alors, di tmurt ṭṭfen le terrain. Di tmurt taqbaylit ṭṭfen le terrain. L'État algérien teṭṭef, avec ses pions yellan di tmurt taqbaylit, teṭṭef le terrain. Dagi, c'est la même chose. Dagi, c'est la même chose. Muqlet kan. Nekk ayen awen-d-qqareɣ, vous pouvez le vérifier. Atayen nekkini diri-yi, maɛlic, meqqer uqemmuc-iw ar ɣur-sen, parce que qqareɣ-asen tigad iṣeḥḥan. Les autres chanteurs. Je vais vous citer des chanteurs. Msakit, cedhan ad xedmen un concert, cedhan ad ɣennin, ya ddin Ṛṛeb. Cennun très bien, c'est des révolutionnaires. Ma ddmeḍ un pilier de la chanson kabyle, comme Boudjemâa Agraw, il y a plus de... Ayɣer? Parce que yeqqar-it-id d tiquranin. Ma ddmeḍ Ɛli Ideflawen, meskin depuis son jeune âge, seg wasmi yebda ccna d amennuɣ. Ass-agi, non, ur s-nettak ara les galas i Ɛli Ideflawen. Awa, yettɣenni Mḥend deg idis i tt-yerra, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Il a fait déjà une action dernièrement. Vraiment, yessexleɛ-iyi, je m'attendais pas. Une action discrète. Mais tesɛa azal-is meqqer. Ikcem-asen à la chaîne de télévision de Ḥeddad, Lezzayer TV, à l'État, zdaxel ugiṭar-is, zdaxel le trou-agi ugiṭar, trou-agi ugiṭar. Acu yexdem? Yerra-yasen le drapeau kabyle daxel. Ma t-id-tfilmiḍ les caméras, ttruḥunt-d ar dagi, teddu le drapeau-nni. Il a réussi ad d-yesɛeddi le drapeau kabyle en plein télévision algérienne. Ɛli Ideflawen ur s-ttaken ara les galas. C'est les associations soi-disant culturelles. Ddmeɣ, isem-is, ay, d aḥbib-iw, Ṛebb, Meẓyan Aqbayli-nneɣ. Un excellent chanteur. Un excellent chanteur. Un révolutionnaire. Di leɛmer-iw meskin ur t-walaɣ di l'affiche. Tura tigad-agi akk, c'est toute une stratégie du pouvoir algérien. Bac akken, quelqu'un qui n'a pas de base, qui n'a pas de, mačči de base, quelqu'un qui n'est pas sûr de lui. Ad ineɣ aseggas, ɛamayen, tlata, parce que amek? Les chanteurs akk ad bnun les villas, ad ttawin akk iṣurdiyen, snat s deux notes et demie n ccḍeḥ, nekkini ad ttakkeɣ aqerru-iw akka ad ctiqeɣ aɣrum, ad iddu di lleɛb. Obligé Nitni, pour tuer les artistes engagés, ils ont créé ça. Xelqen-d akk tixnanasin, akk tikerkas. Tura temmet teqbaylit, et les vrais assassins d Leqbayel. Di tmurt, xeddmen les tournées. Dites-moi, je défie win yebɣan ad yi-d-yessiwel, on va débattre, on va débattre. Ad ken-id-feḍḥeɣ akk. J'ai décidé maintenant, c'est sans pitié. D kunwi ara xedmeɣ d ccɣel. Leqbayel de service dans l'ombre, ara xedmeɣ d ccɣel. Teẓram chaque année acḥal les budgets d asen-ttaken bac ad xedmen les tournées à l'échelle nationale? Ɣef yiɛrar-nwen a Leqbayel. Yerna ttruḥun ttceggiɛen-ten akka gar Ɛennaba ar Qsenṭina. Je défie tout le monde. Wa d-ixedmen une vidéo, yesɛa lɣaci di Ɛennaba, neɣ di Qsenṭina, neɣ di Galma, neɣ di Sṭif, neɣ. Ad iruḥ ad iɣenni ikersiyen, ad d-yawi ancak ad iruḥ, nniɣ-awen-t-id déjà. Hedreɣ-awen-d zik s lmeɛna, tura c'est du direct. Tura c'est du sans pitié. Voilà. Ce qui fait, inɣet kan taqbaylit, inɣet taqbaylit, aql-aɣ yid-wen. Awḍen almi interdit le drapeau kabyle i Leqbayel di Lbersi. Tagi, c'est pas moi qui avais donné l'ordre d'interdire le drapeau kabyle. Ad yekcem ar daxel la salle. D arraw n le pouvoir i t-interdit. Nekkni, on n'est pas des enfants du pouvoir. Nekkni, imawlan-nneɣ yenɣa-ten le pouvoir, on peut pas être demain avec le pouvoir, on n'est pas des harkis. Akk ces chanteurs-là de valeur i yettnaɣen ɣef teqbaylit, ass-agi, d nitni i yettwaḥeqren, uɣalen comme des criminels. Yiwen ur sen-d-yessawal ara. Dɣa nekkini, dɣa nekkini rouge partout. Ah, la rmuɣ ara di Facebook, ma neɣ di la salle. Ah, c'est pas l'État qui m'ont interdit de chanter. C'est ses alliés. D iqeddacen-nsen. Ur zmiren ara ad yi-d-ssawlen i nekki. Ur zmiren ara, c'est pas possible. Asen-ibbi, lweqt-nni d Saɛid Bouteflika i yellan, tura d Tebboune, asen-ibbi timeẓẓuɣin-nsen. Il y aura plus d'argent après. Dagi di Fransa. Amek, une autre méthode. Swacu i nɣan les vrais artistes i yettnaɣen ɣef teqbaylit. Swacu ten-nɣan? Ur teẓram ara. Ihi, ad wen-tt-id-iniɣ. C'est facile. Les associations. Ad d-awin achanteur. Teẓram di Fransa amek ad tleḥḥu? Je vais vous expliquer rapidement. Llan igad yeẓran, llan igad ur neẓri ara. Ad d-awin achanteur. Ad txellṣeḍ la salle. C'est la France, ya ḥbib, t'es pas en Algérie. La salle ad txellṣeḍ au prix réel. Comme le Cabaret Sauvage, il coûte 6000 euros. Txellṣeḍ la salle, txellṣeḍ les impôts, txellṣeḍ le service de sécurité, txellṣeḍ la sono, txellṣeḍ les musiciens, bac akken ad txedmeḍ un concert. Ce qui fait les frais, yiwen am le Cabaret Sauvage, il monte minimum à 10 000. Minimum, ça c'est le minimum. Ma ssuɛden-k lɣaci, tesɛiḍ pour 10 000 de frais. Acḥal ad txedmeḍ l'entrée, yettawi 600 places. Minimum, bac akken ur tettawiḍ ara. Ma ṣaḥ-ik 10 000 euros, aql-ak d le meilleur. Bac kan ad txellṣeḍ les frais, ilaq ad txedmeḍ minimum à 20 euros l'entrée. Slet mliḥ, tebɛet d acu awen-d-qqareɣ, ad tfaqem vite fait. Lleɛb amek yettwalɛeb. Ce qui fait, minimum, s wacu ad txedmeḍ, ad txedmeḍ 20 euros. L'État algérien, avec ses alliés, les associations yellan dagi di Fransa, et ils ont trouvé l'astuce. Ttfinansyen les associations pour payer les artistes, les musiciens, la salle, tous ces frais-là. Ad ten-xellṣen. Xeddmen l'entrée à 5 euros. Ad d-tawiḍ achanteur, ad txellṣeḍ à 4000, ad txedmeḍ l'entrée à 5 euros. Va comprendre keččini, acḥal i s-ilaqen à 5 euros, xedmet leḥsab, bac ad yekcem di 10 000 à 12 000 euros de frais. C'est pas possible. Ce qui fait, il y a de l'argent qui vient de l'autre côté, dans l'ombre. Ayɣer i xeddmen akkagi? Pour dissuader les Kabyles. Ur ttruḥun ara ad ẓren les vrais chanteurs qui luttent pour la Kabylie, i yettnaɣen ɣef tmeslayt taqbaylit. Ad iruḥ après un autre chanteur, fehmet kan acu bɣiɣ ad d-iniɣ, leɛnaya-nwen. Ad iruḥ un autre chanteur, ad yorganiser un gala, ad t-ixdem, par exemple, ixdem l'entrée à 20 euros. Il aura personne. Xas ḥemmlen-t lɣaci. Ad rnun ad t-regmen meskin. Ad yernu rregmat sufella. Amek acu yeḥseb iman-is wagi? Send iḍelli walaɣ-d flan 5 euros. Wagi 20 euros, elle est trop chère. Twalam amek i neqqen les artistes de valeur. Après, lɣaci ur d-ttasen ara ɣur-k. Parce que keččini, ma ur texdimeḍ ara 20 euros, tu rentres pas dans tes frais, minimum. Wigad-nni yesɛan, igad i ten-yettfinancin, c'est financé par l'État algérien. Meḥsub d, ay d-inim, d natnagi les associations zeɛma i yettxelliṣen si lǧib-nsen, pour vous faire plaisir, akk ad wen-d-xedmen un concert. Ad tafeḍ yesɛa mmi-s, ɛemmi-s di tmurt, ur yesɛi acu ara yečč, ad d-iɛeddi zdat-s ur s-yeqqar ara lxir. Yerra ad tt-leɛben d Imaziɣen, ttnaɣen ɣef tmaziɣt. Amek gma-k, c'est un pauvre malheureux meskin, ulac d acu ara yečč. Tu tournes la tête ma ad twaliḍ, ad tnaɣeḍ ɣef uɛennabi, f uqsenṭini, f uǧiǧli, f sṭayfi, f leɣwaṭi, f ucelfi, d amaziɣ am nekk ad nnaɣeɣ fell-as. C'est pas vrai, d lekdubat. Ǧeɛlen akka gad iruḥ, ḥemdullah ya Rebbi mi d-ifka Rebbi le coronavirus-agi. Yesseɣli-ten akk. Atan, y aura plus d'argent. Y aura plus d'argent pour manipuler le peuple kabyle. Vous allez faire comment? Tura ad txebtem ad d-uɣalen? Ur cukkeɣ ara. Ur cukkeɣ ara. Amek ad txedmem tura? Amek ad txedmem? Anda-tt la solution pour vous? Dernièrement, mi lliɣ di Kanada, aql-i werɛad uɣaleɣ, mazal-iyi dagi, walaɣ yeḍra uxeṣṣar di tmurt taqbaylit, surtout di Tubiret. Il y a eu des blessés, ay atmaten. Llan imeɣban umi ruḥen wallen-nsen. Lukan d ṣṣeḥ wigad-agi, je reste toujours dans le sujet. Lukan d ṣṣeḥ wigad-agi ttnaɣen ɣef teqbaylit. Irgazen msakit. Di les hôpitaux ɣlint-d wallen-nsen, nitni walaɣ-ten di Kanada, di Fransa, mazal ceṭṭḥen au mois de janvier. Mazal ceṭṭḥen, mazal xeddmen les galas, ceṭṭḥen comme si de rien n'était. Comme si de rien n'était, am akken wigad llan di sbiṭarat d iqjan, ḥaca-twen, semmḥet-iyi. Am akken widak mačči d Leqbayel, d nutni kan i d Leqbayel. Compris di tmurt. Mazal ttɣennin le plus normalement du monde, ttawin iṣurdiyen, on ferme les yeux sur tout. La lâcheté, mais, la lâcheté, mais c'est sous chapeau. Ṭṭḥina, mais je sais même pas comment qualifier ce genre de personne. Aucune dignité. Alors, kini di Kanada, yečča-yi-d wul-iw. Nniya anda tessawaḍ. Nekk d nniya-agi ara yawin ar lḥebs neɣ d nniya-agi ara yenɣen. C'est sûr et certain. Parce que nekk tikwal, je réfléchis pas. Parce que axaṭer mačči d mmi-s n leḥram, c'est tout. Ad k-iṛḥem Ṛebbi a baba, teǧǧiḍ-d argaz. Netta xas temmuteḍ le clash à la main, balak akken ara mmteɣ. Je souhaite akken ara mmteɣ. Am kečč. Alors, yečča-yi-d wul-iw di Lkanada. Nniɣ-d, 15 jours avant, neɣ un mois avant, si je me rappelle bien, nniɣ-as c'est le 25 janvier, c'est un samedi, le 24, c'est la naissance de notre rebelle. Ssawleɣ une personne d'abord, était une télévision dinna di Canada. Nniɣ-as acu tenniḍ di ccɣel-agi bɣiɣ ad xedmeɣ. Nniɣ-as arwaḥ ad nekru un gymnase, une grande salle, yettawin aṭas n lɣaci, ad nessiwel akk i les artistes sans exception. Ulac wagi yif wagi, d iqbayliyen akk. Ad sen-nessiwel akk. Les sponsors ad aɣ-d-ɛawnen pour payer la salle, la sono. Le reste, la recette, ad neḥbes le concert une demi-heure avant, parce que nekk ur ttkellixen ara di ccɣel-agi. Nniɣ-as une demi-heure avant ad neḥbes le concert, ad ttwaḥesben iṣurdiyen devant ces milliers de personnes, ad ruḥen i twaculin, ad dawin warraw-nsen. J'ai visé un coût de 300 000 dollars au moins. 300 000 dollars tceggeḍ ar tmurt, c'est beau, c'est magnifique. Akk les familles ad sfaydint. Ha, ya ddin uqabac. Azekka-nni kan. Azekka-nni kan ɣlin-d fell-i. Nekkni non, din din xemmen-d les affiches, sɛan agala, iwin-d les chanteurs de l'État, les chanteurs n TV4, di leɛmer-nsen ur ten-id-yuli wawal ɣef teqbaylit, iwin-ten-id, ɣennan, ceḍḥen. Mais une chose est sûre, Sɛiɣ les affiches ar tura-nsen. Nekkini acu xedmeɣ, ufiɣ-d iman-iw d awḥid, weḥd-i, ulac tuyat. Weḥd-i, ččan-iyi d lmakla, uɣaleɣ-asen d aɛdaw di dqiqa. Maɛlic, qebleɣ-tt teɛdewt-nni. C'est pas grave. Acu xedmen di les affiches-nsen, sɛiɣ-tent, xedmeɣ les captures d'écran, axaṭer ad d-yas wass anda ad d-nekcef llɛeb. Nnan-d belli les bénéfices du concert seront versés aux blessés n tmurt, la Kabylie. Au départ, nnan-d aux blessés de l'Algérie. Ur ẓriɣ ara acḥal imelyaṛen-agi ad d-awin akkagi bac uɣalen la deuxième affiche, sɛiɣ tis snat, rectifiyen-tt, nnan-ak pour les blessés de la Kabylie. Ay atmaten, win yesɛan, ur sɛeddiɣ un message, win yesɛan deg-wen quelqu'un de sa famille i yeblisin, di leɛnaya-nwen, ad d-iceggeɛ message, ad yi-d-yini s'il a reçu quelque chose. Ẓriɣ belli ulac, c'est sûr et certain. Ma kra win umi fkan duru, que les affiches sɛiɣ-tent, win i t-iḥwaǧen ad yi-d-yessiwel ad sent-fkeɣ. Xedmeɣ les captures d'écran. Nnan-d belli les bénéfices ad ruḥen i les blessés. Alors nekkini m'ont bloqué, le concert-nni ur t-xdimeɣ ara, ur zmireɣ ara ad t-xedmeɣ weḥd-i, acu ad xedmeɣ weḥd-i? Awa! Awa, arraw n ddewla amek i d-ffɣen dinna? Nniɣ-as ad kalmiɣ iman-iw, balak ad yi-d-xelqen problème, ahat ad yi-ceggɛen syagi. Uɣaleɣ ugadeɣ-ten, uɣaleɣ ugadeɣ-ten autrement. A ziɣ nesɛa les intégristes, am akter les intégristes-agi nniḍen. Ah, ba, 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 kecmeɣ-asen-d ar les 18. Ugaden, la vérité, ugaden. Lɛebd-agi acu yebɣa ad aɣ-yexdem? Tfehmem akka? Ha-t-an tura akk les preuves n wigad ixeddmen akked udabu, yerna nekkni nǧeɛl-iten d atmaten, nǧeɛl-iten ttnaɣen ɣef teqbaylit. Ur ttnaɣen ara wigad-agi ɣef teqbaylit. Ttnaɣen pour leur poche, ttnaɣen pour les projets di Lezzayer, xaṭer ma ixeddem dagi en collaboration avec le système, mi ara iruḥ ar Lezzayer ad idemandi un crédit neɣ ad idemandi un logement, il est prioritaire ɣef umeɣbun-nni yettnaɣen akkenni ɣef tidet. Il est prioritaire f le citoyen i yellan dagi di Fransa, neɣ di Canada, neɣ ailleurs. Ha, nitni xedmen l'avenir-nsen ɣef yiɛrar-nneɣ, ɣef yiɛrar n Leqbayel. Yerna Leqbayel ur faqen ara, mazal asen-ceṭṭḥen, mazal asen-kkaten afus, mazal asen-ččaččaren les comptes bancaires-nsen. Mi d-neṭqeḍ nekkini d aqbayli, ad d-ɣlin fell-ak s rregmat. Ha? Anwa yesɛan, ad teẓrem ṭṭḥina anda tessawaḍ, rruxs anda yessawaḍ. Même, tura ad ɛeddiɣ ɣer wayen nniḍen. Même ur k-yeɛǧib ara wacu xeddmeɣ nekk, ur k-teɛǧib ara tikti-w pour l'indépendance de la Kabylie, ara yi-d-tregmeḍ, ixḍi gma-k nekkini. Muqel kan udem-ik ar lemri, ma d argaz i telliḍ, neɣ d tameṭṭut. Ayɣer ay d-tregmeḍ? Haya nekk maɛlic. I win yefkan akk tudert-is, ya atmaten, ya atmaten. I win yefkan akk tudert-is, c'est grâce à lui aujourd'hui on parle en kabyle di la capitale, neɣ ailleurs. Tamaziɣt-agi d netta i tt-yessufɣen à l'échelle nationale neɣ n Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Nord. Ferḥat Mhenni, Mass Ferḥat Mhenni. I rregmat-nni irkulayen. Qqim ad thedreḍ akk sur ṭṭabla. Hay, ili-ken d irgazen, neɣ avec les faux comptes. Nessen-iken akk. Mačči d agdud aqbayli ay ireggmen Ferḥat neɣ ay d-ireggmen nekkini. Agdud aqbayli, ẓer mačči yettqellib, yettqellib tafat. Ur tebɣam ad yeqqim di ṭṭlam. D les faux comptes i txeddmem, txeddmem les faux comptes. Ɛas, begret-d iqudam-nwen, tregmem-d. Begret-d, ad ken-issinen lɣaci, ad ken-issineɣ ula d nekk. Ayɣer? Ayɣer akka? Ah oui. Parce que Ferḥat yebɣa agdud aqbayli, aɣref aqbayli ad irfed aqerru-s. Tekkatem par tous les moyens amek ad terẓem. Imal ur tezmirem ara. Il y a une force naturelle i ken-yerẓan. Tura ur d-tettɣimim kunwi, ur d-yettɣimi udabu-nwen. Ha, tamurt-nwen, il va plonger dans une crise économique inimaginable. Il n'a pas de ressources, il n'a pas d'argent. Lgaz-nni f acu tetteklem akkenni, le pétrole ur yettnuz ara. Ah, dayen, swet tura. Acu tura s le pétrole? Sew lgaz teṭṭseḍ ɣef iman-ik. Ala. Ha-tt-an tura l'Algérie-nwen anda tessaweḍ. Ça vient, je ne sais pas d'où. Ansi d-yusa uvirus-agi akk ken-yerren akk, ma ad tili tamurt taqbaylit ad ken-tḥaseb azekka. Croyez-moi, ad ken-tḥaseb. Axaṭer akken j'ai réussi à faire ces analyses-là, llan igad i t-ixedmen akteṛ-iw. Même sakit, ur zmiren ara ad d-hedṛen, ur sɛin ara les moyens s wacu ara d-hedṛen. Mais tura, mi tt-id-yebda kan yiwen, tebɛen akk deffir. Ah, tura, lukan azekka. Lukan azekka. Ad d-inin ça, c'est la fin du confinement, u kullec. Ad d-ɣlin. Aya, timeɣriwin, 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 ṭebbel, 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 wwet, wwet, wwet. Aw. Rran le peuple kabyle yessen ala ccḍeḥ. Ew! Di leɛmer-iw ur walaɣ un 20 avril digne de son nom. Seg wasmi yemmut Lwennas, ur walaɣ ara un 20 avril au sens propre du terme. Ad k-inin à l'occasion du 20 avril. Ruḥ seqsi tura un jeune de 20 à 25 ans. Ini-as d acu-t le 20 avril. Ma wen-d-irépondé juste. Melmi d awen-d-wwin un historien, neɣ un ancien détenu du 20 avril, neɣ une jeune femme violée le 20 avril, ad tt-id-salin sur scène pour lui rendre hommage, en même temps il va expliquer aux Kabyles, winna tugi-t lḥukuma. Ḥadret ad d-thedrem ɣef lecɣal-agi, parce que lecɣal-agi, après Leqbayel ad ḥṣun d acu d le 20 avril réellement. Nekkni tuɣal d tafsut iyaziḍen, ad d-ffɣen iyuzaḍ ad ksen. Atan amek i t-rran le 20 avril. Mais, ini-as ma d-nnan le 14 juin. Muqel kan tixidas-nsen, tikerkas-nsen banent. Ini-as ad nnan le 14 juin. Le 14 juin. Ẓriɣ ad d-kkren yergazen. Cette date-là, 128 morts. Ini-as ad nnan l'hommage à Matoub, d nekk le premier, avec Lwennas le Kabyle, en 2014, j'ai commencé à dénoncer ça. Et avant 2014, le 25 juin, à kul tiɣmert, hommage à Matoub, entrée payante, hommage à Matoub, entrée payante, hommage à Matoub, entrée payante. Là, ça va. Matoub yuɣal d le commerce. Atan bla Rebbi ad ken-dénoncer. Chaque fois sɛuɣ l'occasion ad d-ɣliɣ fell-asen. Uɣalen sneqsen, en même temps, ad s-iniɣ tajmilt i Malika, il a interdit à tout le monde d'organiser au nom de Lwennas Matoub des concerts entrée payante. Nettat tesɛa lḥeqq. Nettat d tacriḥt n Lwennas, d weltma-s. Tesɛa le droit. Nna Ɛelǧiya turew-it-id, tesɛa lḥeqq. Ma tebɣa ad torganiser des galas, c'est son fils. Tewwi-t 9 cchur di tɛebbuḍt-is. Nadia tesɛa lḥeqq, d tameṭṭut-is, yextar-itt. Il l'a choisie de son vivant. Ma d wiyaḍ, de quel droit? De quel droit? Te remplir les poches, ur tessineḍ ara même pas Matoub. Xaṭer asmi yella yedder, un jour ad wen-d-uɣaleɣ ɣer lecɣal-agi avec certains détails. Amek i t-ttargamen. Am nekk tura, am Ferḥat, kif kif. Kif kif, la même méthode. La même méthode. Des Kadias-agi yettɛicin dans l'ombre. La même chose, jamais ǧǧan-t meskin, jamais fkan-as lehna, jamais fkan-as talwit. Paix à son âme. Au moins netta yessenser zik. Iruḥ zik, yessenser. Yemneɛ. Yemneɛ i leɛyub. Mais leɛyub-nwen akk ad d-ttwafeḍḥen, ad txellṣem. Je vous promets, ad txellṣem. Alors, ad wen-d-xedmeɣ une chanson. Ah là là, lkerha ma d-keččmen akkagi les appels. Ya tafsut berriken, mek ara tt-nefru yid-sen, yeggra-d leḥsab s akerṭuc. Ccmayt iǧadarmiyen, ali kalac deg ifassen, cebbḥen-asen-d am lewḥuc. Tadukla Iqbayliyen, nxemmel iɣallen. D-yaki wi llan yexxuc. akmam tilfis, yewweḍ-d Ben Flis, iɣil mazal-aɣ neɣfel. Inced-d leqruban-is, yakk d yiḥbiben-is, isemma-ten d Leqbayel. Nekkni ur nelli d atmaten-is neɣ d lǧiran-is. Timlilit yid-s fiḥel. Ay iseɣ uɣyul di lkuri, rrebg ur t-isɛi, ṣṣut-is icuba ɣer nnger. Neḥneḥ yellan deg umi, ṣaḥḥit-id tɣer, yejheq di tmurt n Lezzayer. Yenna kra illan d aqbayli d ineslem ur yelli. Nɣet-ten bla ciwar. Ay arrac ay izmawen, aql-aɣ yakk yid-wen, ad s-nbeddel i zzman tikli. Acḥal n widak ɣedren, ɣef uzref ttewten, imi ssutren tilelli. Ulac ssmaḥ f idammen n warrac yemmuten. Mkul yiwen anda yeɣli. Ulac ssmaḥ f idammen n warrac yemmuten. Mkul yiwen anda yeɣli. Aziɣ d kunwi i ɣ-yezzenzen a Leqbayel n sserbisa. Neḥseb-iken d irgazen, ass-agi tbeddlem idisa. Aziɣ d kunwi i ɣ-yezzenzen a Leqbayel n sserbisa. Neḥseb-iken d izmawen, aziɣ tbeddlem idisa. Tenzam akk yiwen yiwen, d lɛar i inekkren laṣel-is. Tenzam akk yiwen yiwen, d aɣyul i inekkren laṣel-is. D kunwi i ireggmen agdud mi iruḥ yeddukel aṭerẓem. Aziɣ teṭṭfem lmeqsud, almas d ugmas irem. D kunwi i ireggmen agdud mi iruḥ yeddukel aṭerẓem. Aziɣ teṭṭfem lmeqsud, almas d ugmas irem. I uɛdaw tefkam afud imi yella d lḥakem. I Butef tefkam afud imi yella d lḥakem. Ula d Xalid ibedden terreẓ zdat-sen tekna. Tewwi-d amḍiq gar-asen, tugi-as teḍleq mi tettekka. Ula d Xalid ibedden terreẓ zdat-sen. Tewwi-d amḍiq gar-asen, tugi-as teḍleq mi tettekka. Zik teqqar aql-in yid-wen, s tbeddel udem am tata. Zik teqqar aql-in yid-wen, s tbeddel udem am tata. A widak ibran i nnif, leqder d wayen nesɛa. D kunwi i ɣ-yewwin s asif, wi tqesden deg-wen yenza. A widak ibran i nnif, leqder d wayen nesɛa. D kunwi i ɣ-yewwin s asif, wi tqesden deg-wen yenza. Xas ruḥet ulac uɣilif, lettkal fell-awen yekfa. Xas ruḥet ulac uɣilif, lettkal fell-awen yekfa. Ur nwiɣ akka d-teḍru ad teqqlem d iceṭṭaḥen. Dda Lmulud, amek ad t-nettu i yawsan? Ldit allen, yiwen ceččen-as asafu, wa yemmut, wayeḍ yettru, ur ɣ-izgil wayen iṣaren. Bgayet, Tizi Wezzu, Tubiret, akal yedduxxu, tettawim lewhi s wallen. Wid ur ngi lxilaf gar tegmat d yiɛdawen. Teẓram lḥebb yemxallaf s akerfa, teẓẓlem ifassen, a wid ur ngi lxilaf gar tegmat d yiɛdawen. Teẓram lḥebb yemxallaf s akerfa, teẓẓlem ifassen, zman ad ken-id-yerr lkaf, tadukli d-gar ixulaf, amek ara teḍru yid-wen, am win yeddan d aqeffaf, yenwa-yas lehna ad tt-yaf di rreḥba ijewwaqen, am win yeddan d aqeffaf, yenwa-yas lehna ad tt-yaf di rreḥba ijewwaqen. Tanemmirt-nwen. Ihi, nenna-yawen-d ayen i ilaq ad wen-d-nini ass-a, mazal, mazal. Mazal, tura neffeɣ-asen-d tamadaɣt. Alors, ad yili wayen nniḍen. Mazal. Il faut être solidaire kan. Ilit kan de notre côté. Leqbayel n tidet, Leqbayel n ṣṣeḥ. On doit combattre. Amennuɣ iḍul. Mačči azekka ad d-teɣli lehna ɣef uɣref aqbayli. Anwa wagi ad d-ikteb s taɛrabt, ur d-qqar ara les commentaires-inek a mmi, tura ad kecmeɣ ad ten-effasiɣ direct, yerra isem-ik Ɛmiruc. Ad d-ikker Ɛmiruc, ad k-izlu deffir umgarḍ. Lḥerka. Bon, ad wen-ǧǧeɣ talwit, iḍ ameggaz, tirga lɛali, xemmet, analysit bien ayen i d awen-d-nniɣ, et faut pas être égoïste, il faut partager, bac akken ilaq le message, mačči ala nekk, ilaq ad t-nesɛedday akken ma nella. Wa ad ihedder i wa. Tɛassem iman-nwen ar zdat, ma wen-d-ssiwlen, wen-inin, y a un gala 5 euros, nna-s jemɛet-tt. Nna-s awit-d l'armée ad tferreǧ. Ad wen-d-ḥkuɣ la dernière. Ruḥeɣ en 2015. Ruḥ ad d-ɛawdeɣ apaspuṛ, yemmut. Dagi di Paris, mazal provisoirement, je suis encore algérien, je suis obligé pour bouger, il faut un passeport. Ad d-ɛawdeɣ apaspuṛ, init-iyi-d ma yella win yesɛa lkuṛaǧ ad tt-yexdem tagi. Xedmeɣ la chaîne am nekk, moi je suis simple, aytmaten, je suis un citoyen. Ulac akk chanteur neɣ, d'un coup, yusa-d yiwen ar ɣur-i en civil, ur ssineɣ ara. Yenna-k Ɛmiruc, nniɣ-as ih. Yenna-k tzemreḍ ad d-taliḍ ɣer lbiru le consul? Oh. Nniɣ-as yerbeḥ a gma. Ddiɣ. Uliɣ, qqimeɣ di lfutay, qeɛden-iyi-d akk lecɣal. Ur ḥerkeɣ ara si lbiru. Lekwaɣeḍ akk xedmen, kul yiwen ansa yettazzal. Ya Si Ɛmiruc, ila tecreb atay, swiɣ latay, susmet kan. Alammi fukken akk lekwaɣeḍ-iw. À la proposition. Nruḥ à la proposition imiren. Nekk ẓriɣ ar dinna tleḥḥu. Yenna-yak Lwennas yeqqim lebɛid am wuccen, yeẓra kullec d akellex. Ɛmiruc, aql-aɣ ad nettprépari, ad nexdem, on va célébrer le 1er novembre. Kečč baba-k d amjahed, nniɣ-as deg wul-iw d amjahed tenɣam-t. Kenwi i t-yenɣan. Fransa ur t-tenɣa ara, kenwi i t-tenɣam. Deg wul-iw kan, ulac acu d-nniɣ, ur skiddibeɣ ara. Nekk, ad k-id-neɛreḍ, ad ilin les officiels. Les responsables algériens ad ilin, c'est un concert privé. Ce qui fait ad ɣenniɣ. Et les généraux, et les ministres, d warraw-nsen d yessi-tsen. Wigad deg umi ara cnuɣ nekkini. Baba ad d-iḍegger timedlin, ay yezlu, ay yezlu. J'en suis sûr, lukan i tt-xdimeɣ ad d-ikker baba, sûr. Ad d-ikker. Ad d-ikker, ay ineɣ ad yuɣal. Alors, c'est bien sûr, nniɣ-as d tamurt-nneɣ. Ur ttaseɣ ara, ih, nniɣ-as ad d-aseɣ, yerbeḥ. Nniɣ-ak ihi ad k-d-nsiwel, ceggɛen-iyi-d l'invitation. Nniɣ-asen ih, je vous cache pas. Qqiment-d 2 jours i 1er novembre, sexsiɣ aportable-iw. Siwlet-d ad wen-d-yerr lḥir. Nekk ara wen-yecnun i kunwi. Ad teḥzen teqbaylit, ad teḥzen tinna i yi-d-yurwen, paix à son âme. Eh ben, sexsiɣ aportable. Iɛedda le 1er novembre, ceɛleɣ aportable-nni, xaṭer j'ai deux portables, la puce-nni s-n-fkiɣ akken i sexsiɣ. Acḥal ufiɣ les messages, tenger ddunit. Appel en absence, appel en absence. Awer taweḍ, ma akka wen-yecnun i kunwi. Kan ad qqimeɣ ur cennuɣ ara toute ma vie. Jamais pour le système algérien. Jamais. Et je l'ai jamais fait. Mačči ass-agi ara t-xedmeɣ. Ur t-xdimeɣ ara zik. Ad t-xedmeɣ tura. Jamais de la vie. Ttḥadaret iman-nwen ay atmaten. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, tirga lɛali.